Cá raibh idir an tighe, taobh amuigh den seo. Ar an bhfuil fhios seo, mhaith liom é a dhéanamh. 4 bliana d'aois a d'fhág mé an t-oileán. Chaith mé, mé féin is mo dhá dheartháir, samhraithe istigh anseo ag m'auntie, Bríd, thíos sna clocha le bádaí tine agus ag iascaireacht Cionn Cragaillín. Bhínn istigh achan samhradh agus cha dtiocfadh mé a fháil amach. Tá cuimhne agam lá amháin bhí an scoil ag fosclú ar an tír mór agus cha raibh mise ag iarraidh a dhul amach agus bhí m'auntie dúirt sí liom rachaidh amach go dtí an siopa bhuel there's the bocsa earraí do so chuaigh mise amach go dtí an tsiopa fuair mé an earraí chuaigh mé síos síos go dtí an ché amach ar Ortaí agus bhí an bád ar shiúl den mbé Agus sin an t-aon dóigh a dtiocfadh liom é a fháil amach as an oileán. So, t-oileán. Chuaigh mé go Sasain, ba bhreá liom bheith brioglóidí fá an áit agus brioglóidí fá an daoine agus brioglóidí fá an teach seo. Sa tsamhradh go háirid. Bhuel, an áit a trasna an uisce, giota an uisce sin. Tugtar isteach an oileáin. Bheadh an saol leat súil agat do dhiaidh. Tá mo bhean chéile go folláin, tá mo chuid páistí folláin, tá ádh orm. Agus agus go bhfuil sé sin ag déanamh go maith agus iad folláin, tá mise sásta agus tá sise sásta. Mise a bheith istigh anseo. Áit mhaith fá choinne suaimhneas, má tá daoine ag cuartú suaimhneas, seo an áit le theacht. Seo áit atá ann, níl a dhath le déanamh ach do chuid ealaín. Thig leis a bheith uaigneach istigh anseo, cá raibh fosta. Cá raibh idir an tighe, taobh amuigh den seo agus bhfuil fhios seo, mhaith liom é a dhéanamh. Seo pictiúr fán luaidhe den oileán ón ché. Tá mé ag cur dua mullán fán luaidhe fá choinne é a dhéanamh níos láidre. Agus deireann daoine liom fág é, tá sé déanta agus corruair níl fhios agat cá bhfuil tá rud déanta nó cá bhfuil nach bhfuil rud déanta. Pictiúr den oileán, an chuid is mó de na tithe ar an bhaile, an scoil, go dtí an teach phobail agus na tithe idir an bheirt. Tá mé ag meas go bhfuil sé thar a bheith déanta agam. Bhí ádh orm go ndeachaigh mé residency ná amuigh san RCC i Leitir Ceanainn agus thug sin am domh le bheith istigh anseo. Nuair atá taispeántas le déanamh agat caithfidh tú smaointiú níos mó air agus caithfidh tú a bheith dáiríre cad tá a dhéanamh. Thug sin brí mór domh. Níl mé just, níl an níl mé toise agus tá mé tá mé ag bualadh 60. Níl mé toise, níl níl a dhath déanta agam go fóill. Is maith liom ag siúl agus nuair atá tú ag siúl, imíonn do chuid bídh den trioblóidí atá in do cheann corruair nuair atá tú ag siúl tamall fada. Ach péinteáil, sin rud a chuir isteach níos mó orm. Tá moll mór rudaí ag dul ar aghaidh agus tá, tugann sé, níl 'fhios a'm tuige a ndéanann sé, tá mé ag meas gur dath, nuair atá tú ag obair le dath, bíonn sé níos rudaí ionat ná nuair ná corruair rudaí ná nach bhfuil tú ag iarraidh theacht aníos in d'intinn agus scarann sé thú corruair nuair a smaointeofá agus go bhí do cheann. Níor inis duit. So mhealltar do mheabhair a choinneáil ar dhóigh, gan gan do mheabhair a chailleadh. Agus thig leis a bheith mar sin, thig leis sin a tharla duit agus tharla sé go leor ealaíní nuair a just imíonn siad, craiceálann siad. Agus níl mé ag iarraidh craiceáil. Bhí mé briste cúpla troigh. Agus nuair atá tú briste, Cuidíonn ealaín leat. Úsáidim ealaín le boladh a chur ar rudaí agus chuir mé chuir mé boladh orm féin le ealaín nuair a bhím briste. Cuidíonn sé leat thú féin thú féin a chur le chéile arís. Ach thig leis thú a bhriseadh fosta. Corruair tá tú ealaín déanta inniu agus deir tú leat féin, bhuel, níl mé siúráilte fá sin. Tá cuid mhór cineál bullshit ag dul ar aghaidh san ealaín, right? Agus bhfuil muid tábhachtach, corruair deir tú leat féin, bhfuil páirt ar bith ag ealaíontóir in pobal beag. Na daoine a tháinig romham, m'athair mór, m'athair, ealaíontóir a bhí iontu ach bhí siad beo san áit seo agus bhí siad, thóg siad tithe agus dh'iascair siad agus domhsa, sin, sin ealaín. Chan ea iad na pictiúirí, sin an ealaín is tábhachtaí, tá mé féin ag meas cibé. Is maith liom ag cruinniú adail. Chéad uair nuair a thoisigh mé a chruinniú bhínn ag cruinniú am, giotaí adhmaid agus ansin thoisigh mé a chruinniú giotaí plastics agus bhí dathanna deasa orthu agus rópaí agus ghearrfainn na rópaí suas. Cruinniú rudaí gan úsáid, corruair, agus den dóigh leat úsáid úr a bhaint astu. Corruair, gheobhaidh tú cúpla píosa, cruinneoidh tú iad, gheobhaidh tú cúpla ceann agus corruair rachaidh siad le chéile agus thig leat pictiúr a dhéanamh amach astu más pictiúr a bheidh tú air. An é pictiúr assemblage is seo agus bhí sé níos fearr ná go mbeadh sé go raibh ann, tá sé ann so. Caithfidh muid é a chruinniú agus fuair mé seo fosta, luaigh gloma, boladh maith as dó. Miotógaí. Corruair, bhí sé deas daoine eile a fháil isteach agus beolacht a chur san áit, rud beag. Ach corruair, bhí tú anseo leat féin agus, eh, tá an seanmhuintir ag fáil bháis, togh beag ar shiúl agus cé tá fágtha ansin? Oddballs cosúil liomsa. Eh?